Bunda. Mbak, ngomong apa, Bu? Lah, adik dapat apa? Dapat anak burung. Dari mana? Dari situ. Dikasih makan apa? Dikasih makan. Ya nggak tahu. Dia mau makan. Beras paling ya, Dik ya? Beras. Paling ya, mau enggak ya? Ah, Bu, di situ, Bu. Apanya? HP-nya, Bu. Apa? HP Ibu. Kenapa? Ada, lihat breaking. Panen jambu sama dapat burung ya, Dik? Oke. Lucu banget. Senenge ya, Dik ya? Ngene wis bahagia.